Ningkan ini Arlo susu kopi koson melone ing bocok. Lammetpo Kt.Ramsing Kathar bangso apirthe pet si utang lo. Dolamara Range East Division Kaparlo Bogori Sub Bit Forest Office along Adap Kadore. Borgam teron arong ami kardurong rong piahem ni chupidat. Trok aru achiklo lakha ingoro thok duar bagori constituency kaparlo bagori sub bits forest office along Adap Kadore aputak parangke atom kahumri dam ahut James Krom Sapen Adap Kadore aputak parangke athengu lamthi nang chapaklang dun tangte alang lidum lamthele arjudik sena. Nilimen ke James Tamsa, nili ledak bangke dalam mararen sandar baguri sabit lo. Sedang itu kaduri media ke bikupen ke bang media bitung kan kata meling ke lo, ni bitung kan kakum ripen aja. Pasti alam thi bangke lah lo, nang itu media thengno sampai cetan lo. Nang itu tak me kaduri dak thek long lo, bordara along national 37 nang adung masih office ke dulu. Si nilitum aku su atau we bangke doan same nilitum ke ini klaim jika kami bangke range kado we pen instruction men nilitum tak klaim dun bom lo lapen disia kisung bangke lah lo nilitum long prai bangke staff kado we kami lapen kaduri apu thak bangke nilitum kisung sabso kami nilitum punang bom lo song si nilitum range same hiloving dak pen kacirap itu bangke ke bangji ke jamji same hiloving nilitik ah hai kisung dan nawe pun kado kami sampai aporolong nang pagi pali konsi ini ke. Nah, staf bang tuan untuk. Niltum staf bang ke bang ini bet. Kemarin lo tapi ini dia jiri lo. Bokazan Mandavitson Kamsa report Northeast Penyu. Lakha klepli korkanchi constituency kaparlo lang lokso kajakram sa arong ami kar khojakram sa lapen YP intipi asar jang serlikram sa piko son meloni ing bucak kanggode dakong amen serlikram sa pi arta ningkan hini kedam tang jang mi po niphai ing ko rai silapet niphai ing ko rahini ang bongsi kang bupon lasi kisung det ahem tun isi atumpen kachun ningri ponsolang do karbi doan aphat nang litum theglong abang ali sitame nang pachiniwek tha lapet nang litum nang chirap cheto dunpek nili supi serlikram sapi akhan hem anang palepu pusi ningthelo chatham namse nang kang bocok ningkan hini also apai YP TP ke asapso ke prekchet ajok ajo phirlo sitame langlok sopet dok muka anglong atowar pialong si aningkan ke do korkanchi Arlo ke do abang pubang pi anke chini tahai pu lapen chatham par alam kali ingcham pusitame aso ke chenghonduk chenam bonta kopi koson pelone kai ke aphang along kachibu ponding asar jangke non ke awidat lo lapen komada bang pubang philoni endundat lo lasi prabjan ten buthot kachat hondamji aphansi chuning report athi munit perthe nang hache that aphi kaching honai asimbon ke eso hem lo lasi eso itung pen awelo tangte nang litung kopi lo kama thapuk lasi solang do karbi aradu an sitami cherap chetu pen kapalong pidunji aphan chuning report lo lapet bangso number 9864469629 along nang humri pen berta kemikelongji aphan chonghong ikting lo Sarong dak kram sahem nili hem ano nili hem ausu serli ku lakaki bisi aro solo la sela apa ya bang apuge nu ajok alang li bang la ningkit pachi thap pru po ke la gadam tap dam pru po ga usu bang tidakang bu la pusan yo da si alang li hala ning kimelo putu la bang su apan nang cen aku ciri tu po makala su bang ga ciri tu bang ausu bang abdallah la si madu akorte injil sitame nangli tumjong si pon long lute nilit fan sitame phone long sitame nilit fan nang pachini vek tha bosi lan use kelang arat korte lapen injil manta chuning rilo lapen nili labangsu auso asar borah nili ahok per bang no
lapen nili hem asar nili choramen waiting tipi lapen nili men khoya sing kramsa dakrat kaya kramsa rong malo lasin nan puran beda nili as ning dupik mana ke theglong beda lang nan puran benta lasin nili tum kiri tapi lang rilo sita melong rek tedalo lasin nali tum sita me abang putin tamela nali tingong sit theglong ba pon long beta ni tum han nili phana pachini tha lasia mani ni git ribong lo ke theglong beda lo angin ni chuklem ek the chodam ek the chuklem chodam ta ni han tie beda lo lasi nang tum ahin pen sedami pachini tha kusini dira dius kala angkor pinjul panta nili ning dupik ba lang tum han ko ning rilo la puya lo lasi nang tum jong si theglong ponong bote na pachini ter thegot samjin pen nili panang thano ni dinang chian po mapak hem sedami ba mapak arong sedami nang tum pani di kusini digela hando Nijang lakha throksi kopili constituency aru jiri so Nihang arong asar asopo Lammetpo Kt.Ramsing Kathar bangso apirthe bensi utanglo aru achiklo niphai pho arni Adap phai throksi ra likep apor dun.bangso apirthe ben cheu pontanglo akehai Kt.Ramsing Kathar alang li Karbi akhai phan ongdung asai along arjab dun.lapen abang pulo lapet alang li kechengsi kopili college along busitami LDA asai pon.bang pulo lapet Karbi Student Association Central along busitami Karbi akhai aparman arjab dun.lapen abang pulo bangso apirthe All Assam political party keseng pot parliament pen MEC election busitami ningkan surihini ra krehini aningkan kachipate dun lapen wangbom pen Jengkha KCS along busitami acting president ningkan surihini ra cricket home krepli an aparman arpu dengpon bangso apit ningkan surihini ra kuser kepen Nijang Longri Lammet amai along kongchun bang arpu dengpon si pining ningkan surihini ra inquiry rapli an arpu dengpon lo sonsi Kt.Ramsing Kathar alang li Karbi akhai aparman kaike pusitami arjab thip abang jutang jubat along non Lammet amai along pusitami kaike sita kengkam si Jordan ver lapen arjab thip abang pulo alangli inur anok bebu mathasik tiri Lammet amai atumpet Lammet alama pet paumkang lo bangso apit ex MLA Huliram terang pusitami nang chitong don lapen Nijang Longri Lammet amai atum pusitami abitung pet bangsi Kt.Ramsing Kathar aphan ardom ardipon alangli kapamukang au somar bang hini lapen achor aphan pamukang si bang so apirthe pen cheu takang lo alang li apirthe ke cheu tekang mate alang li apirthe ke do arta laki pining aning kanan likebra isi ansi to chop pen alang li sangtet jutkok lo Nijang lakha isi duar amla constituency kaparlo borgaon terona rong ami kar durong rong pi lapen kareng teron pi ahem kopi koson menoni korenami chupida alang ni to men pherang ke thengnu nang ka chathan nun atengke towe atu parphai ni apor malom tomon arwe lapen sining kang der par pit pena jo kopi koson penoni karen ami ke karluk pena jok nilitum ahem minang chupidat nilitum abangke philang ahem ana thusi mekijang bonta halaputing bonta halaputin ahem ana thu abangke nilisopi atum si kedo bonta nilisopi atum abangke amithang ahem kache damju ajok halapu tin ahem abangke sanga banga videt lasi towe abangke kopi koson meloni koren ami ke karluk pena jok nilitum ahem minang chupidat lu laso ajak nilitum sok sang penceng lok peri documents do am lapen longle pata tangka sitame brichong kep an na hok ponlo lasi monteng ke do ke thege ding mate duar amla local em probhat taru ake hai lapen Karbi anglong CEM Dr. Tuliram long ha ake hai sar atum nangra bek tha pusi alang litum pen pherang ke thing no chuning report amri pen hemari bongrum report north east pen sorde da chudelo sok awalo sang alo jaruta ekton jaruta safalo sokta montrok sine ke sok chudelo sang da bosa chudelo ange tangata susong ke ba avdelo misek dulo palong tabelo sob arna tabelo gudrex tabelo
abe pino sop harum ta abe pino kasu harlong ta abe pino tingrang la sek ludlo ante kuana por bagdu pola mi ke chu apor ke chukela 2 baji lo eh 2 baji apor tuwe tang te pi na ke currency ke short se kardut apong ko bon lo amani tumang ke pu MP du ko mat chi thekang dar lo jo mek bur pot thekang dar lo ama mek bur prang lo bo se tumonor re pot la se herai ke klu tin ko bus kang bo prum ma bisi halu te hang ke ting herai ko wang dar se ke tin angke honang tet lo ami tur dang lo bo u ko ta ang lo bo lo ko ta ang ai lo hemi chu elo yo karen ke short lo ko pipi pi rita abe pin lo dokumen homda abe pin lo dokumen ID ka sok gutte pota sota abe pin lo chulu lo pin lo ya ta pita belong tu long le pin lo pe ri ta belo kasu halong tang belo ya ta pita belong thopor noni tu ringa se tot krok lo je la se ni hin pe chung pon ke la se la sar to na alang aplo aga the tum hinda chunni lo sem em tum phanta la se ni tum phanang rap cha ni pine ating arang ating pine banmak nang rap nang po hem de lo pot pen ni tum chuta chulong de lo junong de lo pe belo ri belo la go bosta ni tum phan nang rap nai ban sar to Karena meiklo nili tum ke cicini ni meg yang ikli. Angke la sopen hirai ke klo pulu nili hama sabraba angke hirai ke klo long ke katha ang bon pu bhariam ya de hom nang ke ter anta nili ke yang tan bhariam ni akar tang te la so long ko pipi na hok pon ni avelo nili lek nili roy pe pe rian avelo ngodras avelo taksi ke sop pe anta chijuma et ma ta tang te la so pathak ningri iknang kok po yun kasi pima aling kithe kidinga tup nang kang hongi nang kirabi hem rit pe picho ke yun noni li awi pinlo la so pada taru hancu ningri tikli la sia nang rap nang po po ningri ipo ay dalu pithe ke dalu din ta bidat lu kayo kapila